Buaya buaya, jauh juga dari rawa kemiri. Ini rombongan dari mana, mau kemana lewat kampung sini, kudu permisi. Waduh. Jadi ini wilayah abang yang punya. Lah, gue yang punya. Bang, maafin juragan saya, Bang Pais, abang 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 tentang rombongannya. Kalau kedatangan bilang kemari kurang enakin di hati abang dan saudara semuanya. Sebelumnya Bang Pais mau ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang jauhnya rawa kemiri, udah barang tentu jalan bebatuan. Ini hari, ini waktu Bang Pais atau abang rombongan datang kemari, ya lantaran dia udah punya maksud, dia punya tujuan. Punya maksud, punya tujuan. Jelas. Emang kalau jalan bebatuan abang kudu naik perahu yang berkayu papan. Kalau punya maksud, punya tujuan, sebenarnya orang kampung sini cinta sini pengen tahu maksud tujuannya apaan. Itu bagaimana urusannya nih? Udah datang rombongan belum tahu tujuannya. Lu naik sini bagaimana? Lah kan gua datangnya sama lu. Oh iya. Itu poin kan. Gua diajak, gua mana tahu. Aku tanya dulu. Apa juragan, Bang? Juragan ada mau punya apa atau kemarin udah tahu belum? Ah, udah dikasih tahu gimana sih? Emang udah dikasih tahu? Kok saya nggak tahu? Lu bagaimana? Makanya kalau datang Lu cium gua tangan, juragan, ini ayah kenteng gitu cium tangan. Nah, Tanya. aku biasanya kalau di mana-mana datang dikasih rokok sama kopi. Tadi belum. Belum. Iya, gua mana tahu. Kita habis main. Bisa jadi. Jadi lu pengen tahu maksudnya apa? Lah gua pengen tahu. Ah, kalau memang masih pengen bapak ya, abang jangan gotong, abang jangan bawa lari. Maksudnya? Kalau di waktu abang akan orang tuh orang kampung sini pengen tahu maksud dan tujuan apa, mohon maaf. Lantaran perempuannya di dalam punya hari Bapak Pais, sama kedua orang tua besar rombongan yang datang kemari. Lantaran perempuan. Perempuan yang di dalam. Lantaran nenek gua. Perempuan. Nenek gua perempuan bukan? Oh iya. Iya, maksudnya lu lagi. Iya. Perempuan banyak. Siapa namanya? Oh, kudu nyebutin namanya. Lah kudu jelas. Salah orang gimana? Gua belum kenal juga, soalnya bukan punya gua. Karena kita mengenakan bang. Ya. Sebutin nama perempuannya siapa dulu kan? Namanya Frida Amanda. Tuh lantaran Pop Frida Amanda. Frida Amanda. Iya. Ananda, Ananda. Ananda. Iya. Laki dong. Laki. Frida kan depannya ada Frida. Ananda laki ya? Di sini ada tiga. Ada apa? Ada tiga. Apa ada tiga? Itu Ananda. Ananda. Iya. Ananda toko baju. Iya, ada tiga di sini banyak. Apa Ananda rumah sakit? Siapa nama babenya? Oh, lu sebutin juga. Lah salah orang gimana? Salah kamar mah enak, salah orang repot. Oh iya. Udah gitu udah mau ngomong salah orang nggak lucu nih. Iya. Udah kan ini ceritanya petugas sensus nih. Tadinya lengkap banget sebutin dah. Kalau perlu kok emak sama nenek-neneknya. Tujuh turunan dah sebutin dah. Gak ada kagak nanya lagi. Ya, nama bapaknya almarhum Gamal, nama ibunya Ibu Yusuf. Tuh, Tuh, anak juragan gua. Anak juragan gua aja. Bener. Bener kali. Ah, iya, baru datang gua gak tahu. Gua tiba-tiba dibangunin di rumahin. Mana tahu. Jadi cume lu bolari. Kau nanti du jadiin. Cume datang kemari tapi perawan udah dia yang punya ini. Wah, neng. Lihat Afgan nih. Afghanistan. Angker banget. Lalu pulang. Tuh pulang. Buset, gua baru sampai, lu suruhin kopi belum, lu suruh pulang aja. Main Oh kocokan jadi, di bendungan. tuh mau Frida Ananda gak ada yang nemenin? Gua nemenin. Mohon maaf, kalau juragan gua jangan kata ada yang demenin. Yang ada anaknya dikit, kalau juragan gua demen siapa yang berani halang-halangin? Bang, kalau bang ada dia jadi jadi kaki berhenti-berhenti, biarkan itu orang ada udah lu yang nemenin. Udah lu udah keras kayak mau ngerti. Oh jadi juragan lu berkeras nggak mau ngerti. Mau ngerti, rombongan no. Pulang malu, ngaco. Lagi malam pulang kalau muter balik rame di belakang bingung. Beli bawang. Lupa, gua tahu udah lupa. Ah biar lucu aja. Kita ini baru buat ngelucu. Lu lupa. Bang, kalau hujan deras kagak berhenti berhenti udah pasti banyak udang di balik batu. Maksudnya? Kalau pengen berkeras kagak ngerti pengen masuk luar negeri gua punya palang pintu. Oh, palang pintu. Udah palang pintu kata apa? Palang air. Rel. Ini di mana rel datang palang pintu selalu ketutup. Iya. Kereta mau lewat. Bang, setiap kampung ada bacanya. Buset. Waduh, mulut. Udah barang tentu ada kelebihan dan kekurangannya. Sebelum di Jawara ketemu lawannya, injak bumi pukul lagi sih jadinya. Musik. Tuh. Kok, kok. Jangan banyak-banyak. Belum ketahuan, Bang. Gue baru mau komen dikit banget. Lu pulang. Segitu doang. Pulang. Pok Frida gua demenin udah. Jadi kalau mau dapetin Pok Frida kudu mesti bermain, kudu mesti main pukul. Iya, lu takut lu pulang? Bapaknya di rumahnya lu buru, jadi kecilin lu. Aku lu silat. Guru TK. Ya guru silat kok. Kalau kata Bang Pais, lu ikan bawa lari di kali, lu jual ke kafe Bang Pais beli. Musuh pakai jadi kali depan bikin matanya pantangan buat dia lari. Bintang sawan awan Bang Pais ini beri satu berapa banyak orang kampung sini punya jagoannya. Jagoannya Bang Pais apakah ngerebutin bersatu? Mau lihat? Woi, tunjukin. Bang, pohon pisang jadiin gerbong-gerbongnya buat mandiin mayat. Nih hari gua pasang mukanya gua sombong nih jurus lu boleh pada lihat. Musik. Putus tuh. Cukup jangan banyak-banyak. Ngapain? Ini doang. Gua pengen sore. Gitu. Lu cakep. Lagu baru mengutin dari kemana? Tahu kan lu, kamu tadi mana? Nah kan hilalnya belum kelihatan ini. Gimana? Ya bagaimana lu mau masuk? Teng, teng gua mana sih satu lagi? Ya, lu ngapain? Kesepor orang Teriak, aja. Lu ngapain sih? Emang ada orang rombongan kemari. Gua bangunin pagi-pagi kan gua kira disuruh nonton doang. Nonton paling lumpuk. Ngapain? Lu alang-alangin. Emang ada apaan? Ada apa? Lagi mesin aja orang tali lah. Nih, ada juragan datang kemari. Terus mau nyamperin anak juragan lu nih yang botok. Terus baik nih kan? Nih, ente bayar orang mau nikah bayar. Kasih masuk lah. Oh. Nggak boleh gitu. Ini paham agama nih. Lu alang-alangin. Kalau mau nikah ya alang-alangin. Dibayar. Kita di sini dibayar, lu alang-alangin. Ah, belum gue. Sama semua itu. Belum. Kelarin dulu tuh pasti. Alang-alangin. Alangin. Enak aja begitu. Jadi apa tadi tadi? Kata juragan tuan model. Mau nyamperin anak juragan lu. Mau beri jalan. Nggak tahu sebelumnya. Siapa nama juragan muda lu tadi? Bang Mawar Pais. Bang Pais. Iya. Eh bilangin nama juragan muda lu tuan muda lu nggak gampang begitu aja dapetin perawan sini. Oh, kagak gampang. Kagak gampang. Eh jangan yang perawan, nenek-nenek Bang Pais soalnya dulu sana sama gua. Oh. Nenek-nenek. Dibilang dibayar galak lu. Ya harus begitu Bapak Seno. Benar, terusin. Mau apa? Woi. Pulang. Kenapa kos-kosan? Tengok kos-kosan. Buset. Makanya lu ada mulu, boy. Tuh, datang main bambi itu. Gua tanya lu dari mana semuanya, Pak De? Dari kampung seberang lo. Kampung seberang. Mampang Perapatan. Ngomong rapatan. Jepang jembatan Mampang lu mau pakai kayak Datang kemarin lantaran perempuan. Iya. Di sana emang perempuan kagak deh. Bukan masalah nggak ada, yang penting di mari. Oh, yang penting di mari. Kita Kurang ajar. kurang aja. Eh bang, mateng bukan sembarang mateng. Mateng-mateng aja lu. Matangnya aja di atas punan. Gurih. Gua datang nih bukan sembarang datang. Gua datang nih hari buat nganterin juragan gua duduk di atas pelaminan. Ngomongnya belepet-belepet. Makan lo bobor. Mau lawan. Kita belum ngopi. Makan lo bobor. Lu begini mari. Jadi lu centeng punya juragan nganterin buat duduk di atas pelaminan. Bener. Eh bang tungtung alang-alang rumah gedongan di pinggir jalan. Eh biar tak kata tangan gue buntung pale gue hilang gak bakal juragan Bang Pais gue duduk di atas pelaminan. Gak bakal gue. Lepet ngomongnya. Nyamber lu sih. Siapa orang lepet? Lu temen lu belain. Erosi. Emosi, emosi. Paling marah aja. Apa lu Jadi nyanyi? lu gimana? Ya lu mau kena jadi. Patung jadi makanya jadi. Ngap. Ya bakal lu masih duduk di atas pelaminan. Gak bakal. Gak bakal. Ya, gua tetep bersikeras. Pelaminan gue tebang bilangin juragan muda lu. Eh gua tebang pelaminan lu tebang. Juragan gua sewa lagi. Set, luar biasa juragan lu. Lah emang Gua tebang iya. lagi. Dia sewa lagi. Banyak duitnya. Banyak duitnya. Gua tebang lagi. Dia duduk di tikar. Buset, tikar yang gua gulung. Oh, apa lu? Duduk di ubin. Gua bini gua pikir pulang. Buset dah. Ayo mau ngapain? Datang pelita sembunyi hitam dipakai buat penerang. Jadi. ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Lah, Centeng gua baru adu patung udah cium. Ngeri juga. Makin orang paling kalah centeng gua. Soalnya ini abangnya. Di rumah abangnya. Sedikit terang. Woi, lu jangan gitu, boy. Ini urusan juragan kita kudu masuk. ini tadi udah dibayar ya, bilangnya. Lah gua kagak tahu. Apa lu? Lu pukul gua, gua pukul lu. Jadi gua pukul. Gua pukul. Tuh, tuh. Lu kuning-kuning kayak anggota partai. Jangan begitu. Lu koalisi sama dia. Kita merah-merah lebih bahaya. Gua independen satu warna. Hijau, lu merah-merah. Gua independen satu warna. Lu koalisi turun. Tengok gabungan lu. Lah biar beda-beda tujuannya sama, nyari duit ya. Sama gua juga. Oh, jangan sebutin. Contohnya dua Ngomong masih pelan-pelan. Ngomong masih pelan-pelan lu pada kagak dengerin. Gua udah teriak-teriak lu juga kagak dengerin. Terus maunya gimana? Mendingan lu punya niat pantang buat diurungin sono. Pat. Oh, anak laki kalau udah makan langkah pantang buat mundur. Boy, lu jangan mundur-mundur. Lama-lama minggir kabur. Lu gak bisa kabur sama yang besan. Udah ada pin. Musik. Nih, nih, eh. Nih, nih, eh, eh. Gede doang. Gua kata menang gak? Ya. Gua kata dia yang jatuh. Sakit beneran. Oh, orang aspal nggak rata. Udah menang. Tadi kayaknya berantemnya. Menang. Udah, ayo balik. Kan udah menang. Ya, lu juga maju. Gimana nih? Maju lu. Gua lu yang jelek. Enggak, gua udah teriak-teriakan maju juga kayak ini lu. Gimana? Yang merah marun aja apa nih? Apa? Lu lagi, Kak baru. Dia boleh kalah. Nyari gua belum tentu menang. Sama aja lu kalah. Kan belum berantem. Nyari terpaksa. Gua yang turun tangan. Bego amat jawara. Turun tangan enggak? Iya turun bener. Cuma mau ngikutin begini. Nggak senam. Dia khusyuk. Dia mau gini. Udah terusin. Mana? Mana apaan nih? Bayaran. Entu lu. Oh, shit, 2000-an. Emang kalau umbul-umbul warnanya biru-biru, dipasang duit beribu-ribu. Lu masuk sini jangan seneng dulu, jangan buru-buru, kenalin centeng dari dulu. Oh, lu cerita dulu. Paling belagu. Buset, paling. Ya belagu aja dulu, menang belakangan. Emang ke pasar ke penghulu lantaran pengen nikah ke pasar Tenabang membeli sarung. Maksudnya? Di sini jangan banyak tingkah, gue bikin terbang lu punya burung. Kenapa? Oh, dulu dia Burung apaan? Burung Garuda lambang di dada. Kenapa janda selalu menggoda? Ya, emang lu doyan. Janda yang sumuran gua mau lu. Mau anaknya. Mau lu. Oh, anaknya seumuran dia. Gojek bareng. Bang, gua yang golek dari kita yang kure-kure jago berenang. Lantaran pada ganteng apa yang jelek lu doang? Kayak lu ganteng aja. Gua biar nggak ganteng banyak duit. Lagi gilu kagak rata. Ya lu dikit ya, kalau gua ceritain sejarahnya nggak cukup sejam. Buset. Mau gimana? Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksudnya? Lantaran pada nangis aja ngeliat muka gue kayak bintang film. Gue lagi gini-gini ya, bintang film apa? Apaan tadi? Apaan? Yang mana? Bintang film apaan? Yang mana coba lu tahu kak? Yang mana? Ya lu tebak lah. Nah, lu nggak terkenal. Ini kita mau berantem, pengen kuis tebak-tebakan. Hari-hari warnanya hitam. Hari kita berantem. Awas, sama bang lu bener. Nah, yang penting nyambung. Kalau mandi di kulkas, hari-hari. Ini nggak ada yang nyawer apa? Belum, belum. Lagi tukerin duitnya. Oh, lagi tukerin. Biasanya ada yang nyawer 2000, 2000, lama-lama gocap-gocap gitu. Jadi gua jadi nyawer dulu. Joget, joget, joget. Tuh, tuh. Pakai latihan. Tuh, Gue baru kan? bangun, Ang. Gue bilang makanya latihan. Tuh, tuh, nih, mau ngapain lu? Tuh, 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 ngapain lu? Tuh. Mau ngapain? Ini beneran nih. Nyari baju. Itu di video ada suara itu, dotak aja. Ah, gue bilangin bodo amat, balik gue bilang goncengin. Di belum kelihatan. Gak ada BPJS nih. Enak kan nyari duit, pakai jadi lawan orang tua lu. Nih, anak gua belum nyusul aja. Label tuh. Bang, bang. Label. Tuh, mau ngapain lu? Tuh, tuh, wah. Nah. Nih. Nih. Tuh, tuh. Ini balik aja, Pak. Jangan balik, ayo begini. Lu ada kata-kata terakhir nggak buat mak lu? Tadi gua dari gampar, gua bacok beneran. Jangan begitu, Poang. Ada kata-kata terakhir nggak buat mak lu?